Karbi Anglong Marbeng along pini Lambajan ke alo kachethang klong-oi kimi pen chepajan abangphu, alangli men ke Thare Prince Engleng. Alangliphan kechengsi chepajan ilitum theklongpo. Arni Kimi Production YouTube channel along ilitum prapjin pen langlong ik daprangpo. Asot movie amen ke lalo Mir. Asot Karbi action film. Alangli ke labangso Lambajan along kechengsi alangli chepajan iklo ilitum Karbi Lambajan mate short movie along. Lasi pini ke labangso Lambajan along komatsi chepajan ik ma, angton labangso Lambajan pen ilitum lang iklonang. To tangte a video le start iklonang. Labangso Karbi short movie along chepajan abangphu mate actor amen ke lalo Thare Prince Engleng. Alangliphan chepajan ilitum theklongpo labangso Lambajan along. Lapen labangso Lambajan mate short movie along chepajan abangpi mate actress amen ke lalo Sami Hunmili Teronpi. Alangliphan sitame ilitum labangso Lambajan along alang chepajan theklongpo. Lapen dothulang Crosswell Timung. Alangliphan sitame ilitum labangso Lambajan chepajan theklongji. Lapen penang an atum do labangso Lambajan along chepajan atum. Lapen labangso Lambajan aphan DOP abangphu amen ke lalo Henry Kro. Lapen producer complete abangphu amen ke lalo Mongol Singh Ronghang. Ilitum labangso a-short movie mate a-Lambajan ilitum prapjin pen Arni Kimi Production YouTube channel along ilitum langlong ik daprangpo. Lasi full video lo ilitum chonghong dinglonang kelanglongji aphan le. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen onam chethang klong a-video mate actor actress video lang ivirte, nangtum handshake channel option subscribe iknon, lapen like nangpidun iknon, lapen comment nangtokenam chini iknon. Pini Lambajan kelang si kangtonlo, kurvangthu.